ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Lubis Simamora Pereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Cintai seorang laki-laki itu karena besar sinamotnya? Kalau itu yang dia perbuat, wah, ini sudah perlu dipertanyakan. Berarti bukan cintanya yang dia pakai, sinamotnya yang dilihat. Jadi sebenarnya persoalan ini bukan jadi seperti itu. Boasa asa boi denggan on sude adat on denggan mardalan? Sebelum tahap untuk pesta adat na gok, di halak Batak adong dope tahap-tahap yang akan dilakukan dari awal sampai dengan ke pesta. Na parjolo aha? Molo nunga adong roha ni sahalak baoa dohot siboru, paboaon ni sidoli-doli ma tu natua-tuana. Na parjolo aha ma dilaksanahon? I ma goarna marhori-hori dingding. Kenapa tahap-tahap ini dilakukan? Supaya ini lancar semua. Sidung marhori-hori dingding aha? Marhusip. Di tingki na marhusip on, pihak laki-laki dengan pihak perempuan, saya rasa sudah membicarakan itu kira-kira berapa sinamot yang akan diberikan. Songon dia ma misalkan aha na lehon ni siparboru, sampai di situ sudah ada kesesuaian. Dungkon i ma aha ma muse ututanna. Masuk ma muse di tingki na muse na marhata sinamot dohot marpudun saut. Jadi kalau besarnya sinamot itu ada relatif. Makanya tadi saya bilang itu, sinamot itu, apakah sinamot itu menjadi patokan di dalam perkawinan orang Batak? Saya rasa jawabannya tidak. Tapi kalau memang orang tua itu membuat suatu, apa, menjadi suatu gengsinya di dalam pelaksanaan adat Batak, bisa menjadi mahal. Ai dohononna ma, ai boru ni an tamat SMP do, sinamotna 100 juta. Ia borunta tamat SMA, tamat sarjana, boasa gabe boi sinamotna 40 juta. Kira-kira seperti itu. Jadi melaksanakan pesta adat ini bukannya, sebenarnya bukan gengsi. Molo sepakat do hita, melaksanakan pesta adat itu bukan gengsian, melaksanakan adat Batak itu adalah untuk melestarikan kebudayaan orang Batak, saya rasa persoalan sinamot tidak perlu di antara pihak parboru maupun pihak paranak. Baru na paduahon, na patoluhon. Kenapa menjadi mahal itu di acara adat Batak itu dilaksanakan? Karena sudah banyak unsur-unsur yang tidak sebenarnya itu di unsur Bataknya, tetapi sudah masuk. Contoh, ai anggo na jolo i, hot cukup do gondang sabangunan. Molo pasahathon ulos pansamot, misalkan parboru, ndang pola adong isi penari-penari manang na aha disi, manang na aha ma goarna i, ndang pola. Itu juga biaya. Na jolo i so adong video. Kenapa tadi saya bilangkan itu? Baru na berikutna na jolo i, angka sipanganon, angka na dipatupa disi, dihobasi angka parhobas do. Jadi mahal itu kenapa bisa mahal? Sesuai dengan tempat, lokasi, dan segala macam. Ai na jolo i di pogu ni alamat do. Ai anggo nuaeng molo di kota on nga di gedung, ingkon bayaron do muse sewaan. Jadi kenapa itu mahal? Tergantung situasi, kondisi, dan letaknya di mana. Jadi di angka naposo, bukan sinamot yang menentukan untuk suatu pesta itu misalkan harus ditakutkan itu. Jadi, i ma podanta tu angka natua-tua, malo ni na mangkatai do di paranak dohot di parboru, da, asa boi sinamot i denggan. Hea do au songon i, santabi, asa hudokkon cerita. Au ma sian pihak parboru. Deadlock di antara sinamot on. Alai aha ma di pikiranku? Hujou ma omak ni na muli dohot omak ni pangoli. Jadi ningku ma, inang, ai hamu do sitiop puro. Borhat ma jo hamu tu kamar an, marhusip ma jo hamu na dua simarsiaolan. Ai songon on do nangkin kesanggupan ni paranak, songon on ma panjaloon ni parboru. Da? Baru laho nasida. Sepakat sisudutna i. Jadi aha nangkin na hudokkon i kesepakatan. Songon dia hita mangaramu, songon dia hita maninggal. Antar songon i ma, mauliate. Oke, terima kasih untuk pandangan, masukan dari Amang Sabam Tambunan. Berikutnya di sini mari kita lihat dan kita dengarkan bersama bagaimana tanggapan dari Amang Harto Hutapea. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas, ito host, horas ma hita saluhutna, tarlumobi angka natuatua nami naung padarhon di topik ni pangkataionta na pinasahat ni host. Jadi sesuai nangkin hombar di pangkataionta di topikta dohot pangidoan ni host, aha do sebetulna di angka tahapan-tahapan di angka pernikahan ni orang Batak. Nangkin nga tung tangkas dipatorang Amang Basiha Situmorang songon i nang Amang Royal Sinaga. Memang ianggo na jolo i toho do i. Adong do tahapan-tahapan mulai sian na marhori-hori dingding. Alai sesuai dohot pergeseran ni angka jaman nuaeng dohot tu efisiensi mungkin, termasuk baen dohot di angka pangulahonon, memang ndang sai tarulahon be songon na jolo i. Ianggo na jolo i, songon na Amang Basiha nangkiningan, ai ndang tung boi dope tor pajumpang suhut paranak tu suhut parboru, sai boruna do. Ai do sai adong na baru on jambar pandomu-domui. Alai sesuai do perkembangan jaman, tu saonari on bergeser ma i. Saonari nga pajumpang mata ni dohot tu mata ni ihan ninna kan. Artina nga tor langsung be hasuhuton paranak tu parboru. Aha efisiensina na dibuat asa tor boi singkop, ai manang na boha pe diulahon pe angka ulaon i tong do songon na didok ni Amang Royal Sinaga nangkiningan, ai ingkon jolo sinuhat do bolon niba, artina binoto do otak ni dia na boi nidodo siulaon i. Jala i ma mungkin ditariashon tu parboru. Molo adong annon hadomuan, ba mungkin lanjut ma i muse tu na marhori-hori dingding. Molo ibona dipasogit khusus ma di parserahan di Jakarta on, nangkiningan songon na dipasahat ni Amang Basiha, memang nga dipadomu be dison i na patua hata. Artina ndang pola dope marhata sinamot. Na marhata sinamot laos dipadomu tu na marpesta. Nah, aha artina on pe naung nidapot rupani mangaranto tu Jakarta on nga songon i pangalahona. Aha molo pingkiran saonari mungkin on ma ra efisiensi na boi dibuat di tano parserahan on berhubungan tu partingkian, tu sipatupaon, jala on ma ra tanpa mengurangi esensi pernikahan i. Jadi i do na hudokkon nangkin molo di luar ni Jabodetabek on dope, ba memang adong dope marhata sinamot. Artina lapatanna disi ingkon adong dope disi sian horong ni hulahula. Alai anggo i Jakarta on na patua hata ndang pola disi dope dompak. Alai tutu ianggo i pangkataion nunga tung singkop sude. Nangkin hudokkon molo dison pajumpang mata ni i na marhori-hori dingding, intor pajumpang hasuhuton paranak tu parboru, nga intor ditontuhon dison biasana sadia sinamot, i dia ulaon, songon dia ma na tolapna gogona. Jadi nga intor adong i. Jadi molo tung pe patua hata mungkin 80-70% ianggo taringot di sipatupaon nga songon na tarida. Ianggo ruhut annon tontu i na marhata na patua hata ma, artina nga olo adong isi annon parhata ni paranak, parhata ni parboru manontuhon ruhut. Alai nangkiningan taringot tu sipatupaon i, ia tontu antara paranak tu parboru nga mungkin nga klop i. Jadi i ma rupani efisiensi, makana di Jakarta on adong do istilah 3M. Marhusip, martumpol, martonggo raja. Ipasada on. Boasa terjadi songon on? On ma ra nangkiningan untuk mengatasi termasuk ma i partingkian dohot i sipatupaon. Songon i pe adong dope tong keluhan, songon naung pandohan ni dongan nangkiningan arga ni na mangulahon alat i. Jadi songon i ma na hudokkon i sada-sada luat untuk cara mengatasi. Tarsalahon do i, ndang tarsalahon. Jadi na hudok disi rupani molo tung pe adong nangkiningan. Toho do i, ia pandohan ni termasuk ma Amang Bluher, kadang-kadang sai olo na gabe kambing hitam on momok adat Batak on. Na boi sidohononku rupani, ianggo adat Batak i memang ndang, tidak mahal, ndang mahal. Alai pestana i do na arga, termasuk ma gengsina i. Boasa idokkon songon i? Olo do pandohan ni angka dongan nangkiningan termasuk ma i, olo do sundat. marhasohotan sada-sada jolma molo so klop i sinamot. Jadi termasuk ma angka gengsi nangkin i, i parboru pe termasuk ma i tu balga ni sinamot, molo so apala pas di bagas rohana ndang boi muse, untuk kelas-kelas menengah, asa boi naeng pertimbangan hita tarlumobi hayu parserahan on, arga ni gedung ison hampir 30 juta paling murah, tu 100 juta ada. Holan gedung. Jadi ima na hudokkon on gabe sada momok. Alai boi do murah, boi. Godang do na mangulahon i, godang. Ai godang do nuaeng na patupatupahon holan dia ulaula gereja, kan? Alai cuma na hudokkon nangkin na gabe momok rupani termasuk ma gengsi, gengsi do na mambaen arga. Jadi na boi sidohonon rupani tu angka na umposo molo tung pe adong na mangatasi angka songon i na gabe momok, anggo adat Batak i saya rasa tidak mahal. Termasuk apalagi di Jakarta on, idokkon rumit tidak rumit. Termasuk ma i nangkiningan songon na mangatasi nga hudokkon 3 M bisa disatukan. Ai kan na mempersingkat do on, artina ndang adong be tahapan-tahapan, nga seberapa banyak dihilangkan. Ya kan, molo sampe tolu hali pertemuan bisa dibikin satu pertemuan. Artina ndang marliot-liot be ulaon i. Jadi ima rupani salah satu usaha untuk mempersingkat, mengefisienkan, alai esensina tidak hilang. Alana tetap do isi adong tahapan-tahapan i. Jadi na hudok rupani, molo tung pe nangkin adong pandohan ni angka dongan, ba, olo do sundat sada na marulaon, anggo menurut au, saya garis bawahi, ya berarti bukan jodoh. Ai godang do molo na so jodoh do jolma, ai do sai dok holan ipaboa tu iba rupani naeng marhamula sian, ba, mauliate ma, molo naeng rongkap do nasida, ba rongkap ma ipasada Tuhan i ma, alai molo so rongkap do, ya macam-macam masalah na gabe boi manundati. Jadi rupani ndang na gabe kambing hitam rupani i pesta adat na tapatupa-tupa i. Alai mungkin olo do i angka timbul permasalahan na asing na gabe mambaen so rongkap nasida. Jadi anggo au i do berkesimpulan, ndang alani rupani molo sundat pe angka ulaon i, ya na so rongkap ma i. Artina na so rongkap do nasida. Jadi ima jo hurasa na boi hubaen taringot tu pernikahan on. Jadi na hudok tahapan-tahapan nangkin na pinatupa ni inang host, mulai ma sian na marhori-hori dingding, tu na patua hata, molo di Jakarta on da, ai molo i san anggo dope na marhata sinamot, na patua hata i son, ba sahat ma muse tu pesta unjuk. Las olo na ipadomu muse tu ulaon sadari. Tarsongon i ma tahapan-tahapan molo di Jakarta on, di parserahan on. Alai molo i luat na angka na asing, toho do nangkin songon pandok ni dongan, ba, anggo pe na marhata sinamot, rupani tersendiri. Jadi, songon i ma jo ito host, na boi pandar. Hupasahat partingkian muse tu host. Oke, sudah kita dengarkan bagaimana pendapat dari Amang Harto Hutapea. Sebelum kita serahkan ke Amang Basia Situmorang, sepertinya tadi ada yang sedikit ya, makanya naik lagi. Kita serahkan dulu waktu kepada Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, mauliate host. Mauliate di angka dongan na tua-tua na di ginjang sude. Horas jala gabe, gabe jala horas. Bahas bareng pernikahan orang Batak. Rap mambahas pernikahan orang Batak. Sebetulna langsung ma nian bahas pernikahan orang Batak ma. Tong do i dibahas. Bahas pernikahan orang Batak. Oke. Jadi, hupatangi-tangi sian nangkaning, sepertina mambahas pernikahan on masalah unek-unek do bereng. Lebih banyak kepada unek-unek keluarga lepas keluarga yang masalah yang dihadapi untuk menempuh tahap pernikahan. Adong nangkin do alani sinamot, alani na asing, kan i do. Jadi, na sungkun-sungkunku naeng bahas pernikahan on, orang Batak on, na di dia do sibahasonta. Apakah unek-unek keluarga orang harus kita bahas? Atau di dalam pernikahan Batak apa aja jadi tantangan? Alai nang pe songon i, adong do memang songon iba naung sering mengalami manang temuan-temuan di lapangan ma jo manang naung sada penelitian. Gabe, semas dokkon i, gabe umbalga do, molo Jakarta on ma jo da, umbalga do biaya gedung daripada sinamot. Hape sabotulna dalam adat Batak sinamot do na umbalga sasudena. I do sai adong martonggo raja. Ai molo di tingki na marhusip i, itaringoti disi piga hoda na horbona, sadia godang mas dohot perakna. Artina i do sa adong marpungu angka natua-tua mangkatai disi, on do na paling sakral, artina on do na paling sinamot on. Terlepas ma nangkaning jo didokkon jo di dia do an sinamot on. Molo hea do dibahas i, bahasa i marsinamot, hosa, bayar hosa, adong do pandok na songon i kan. Nah, on ma jo pertama kan. Gabe umbalga alana olo do sinamot 30 juta, hape gedung nga 50 juta. Sementara na 50 juta on ndang hea, ia adat Batak on di aha kan, tor songon i ma jo nga memang pergeseran ni zaman memang. Alai sebenarna molo adat Batak i sinamot do tong na paling berharga, paling tinggi, sehingga adong isi angka mangkatai angka raja, sehingga adong tawar menawar. Dipasahat tu parboru, dipasahat tu dongan sahuta. Mangido panuturion tu hulahula dohot tulang. I do sa sinamot i paling aha, paling berharga. Na paduahon muse di dalam pernikahan orang Batak. Sebetulna ro hea do adong mandokkon molo parjuhutina sigagak duhut. Parjuhutina sigagak duhut, na marulaon on dibaen parjuhutina sigagak duhut, haduan pe molo monding minimal sigagak duhut inna. Hape ahu selala tu lulu i ndang adong dope dapot alasan molo parjuhutina sigagak duhut, molo monding na marulaon on ingkon sigagak duhut ma muse inna. Jadi hape menurut au ndang tepat i. Ndang tepat molo marulaon adat seseorang molo ibaen parjuhutina sigagak duhut, jadi molo monding seseorang on muse ingkon parjuhutina ma muse inna. Jadi menurut au ndang tepat i, porlu hian do na dibahas sebenarna i. Jadi na patoluhon muse antara Jakarta dohot bona pasogit. Molo di Jakarta, so i nama sangapna hulahula i dohot tulang i. Bahkan parhundulna pe ipatangkas do. Denggan sangap. Molo bona pasogit, ndang binoto ala ni alaman i da. Di alaman, antor laho tu warung kopi manang jonok isi angka sesering do partiga-tiga ni pisang. Jadi lebih sangap do hubereng di Jakarta on, hasuhuton, baik paranak, baik parboru, lebih maraha hulahulana dohot tulangna. Lebih sangap do di Jakarta on. Jadi oke do tong sabotulna boi bahasonta i takembangkon basa gabe songon i. Ia do. I ma jo tanggapan sian au, mauliate ma. Mauliate ma host. Oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana pendapat dari Amang John Pasaribu. Waktu dan tempatnya kita persilahkan, Amang. Mauliate, host. Horas ma di hita sasudena. Na uli. Nah, saya hanya bercerita mengenai pengalaman saya yang baru melakukan marhori-hori dinding, ya. Nah, kebetulan anak saya udah Ada rencana tanggal 17, tanggal 16 Januari 2027 akan menikah di Jakarta. Ya. Kebetulan memang saya ini apa, nggak begitu apalah dengan adat, tapi saya akan masih tetap menghormati adat. Ya, saya akan menjalankan adat, tapi saya nggak mau direpoti dengan adat. Jadi tadi saya memang agak apa, bukan apa, ada berbeda pendapat dengan Amang Bluher. Jadi dibilang bahwa urusan adat itu nggak ada kaitannya dengan anak, itu ya. Tapi molo di au, nga hulibathon anakku. Jadi waktu mereka datang ke saya berdua mau melapor, kami mau menikah. Iuan ma dohot donganna on. Oke, na uli. Jadi nga tor hudokkon, ya udah kedan, sungkun ma simatuam, sadia sinamotna. Ya, kenapa saya bilang kayak gitu? Karena saya dulu, au na jolo tong mangoli do di Jakarta. Jadi sebelum marhori-hori dinding, nga tor hudapothon simatuangku. Nga husungkun, hira-hira sadia ma sinamot ni borumuna on, Inang, nga tor ningku. Jadi au do nego. Jadi molo di tingki na marhori-hori dinding i, holan formalitasna ma sude disi. Karena memang kalau di prinsip di saya, i adat itu adalah kesepakatan. Ya, kalau di Jakarta sih malah yang lebih apa dibilang yang menentukan adat itu adalah gedung sebenarnya. Ya. Jadi kalau menentukan kapan pernikahan nanti dilakukan, ya ukurannya sekarang gedung. Bukan kesepakatan yang dibicarakan di awal lagi. Jadi tanggalnya berapa, tanggal berapa, dan maunya di mana gedungnya. Jadi i ma na hulaksanahon di anakku. Jolo husungkun do anakku, jolo hudokkon do anakku, jolo sungkun sinamot ni boru ni parboru. Ba isungkun. Dung isungkun, ise, ise, nga adong muse kesepakatan. Kesepakatan andigan marhori-hori dinding. Nah, i ma na hulakuhon. Di na marhori-hori dinding, isi, i pe sude nga ihatai sude isi. Ya, sinamot sadia, pestana idia, piga ulos, nga isi sude ihatai. Jadi annon pe annon di na mar-3 M. Sahabat Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.